Kardom sophanta puthot welcome back lo neli channel along, lasi sob aphanta kardom lapen kurvangthu. Pini abangke nahok ta damdelo yo, hem a vlogs le pini abangke nanglangdunnon. Patumi helang kam ijo jo. Oh, lahai do-an saidelo netum hem pen kachorkli. Ekdom okpran me vangvedet ma yo, neta singjam pujat thuke non anta yo. Me un-e la. Labangke netum adokan lo lapen lapu abangke netum han an chotun arum lo. Alam abangke netum dak abang hem kachelam amat netum hem ani chotun adim punon, mekjang adim punon, avepin lo, free lap lo yo. La hem tangte tik abangke lapusi do nangpo, mo hem tanglo pulote asapso hanti chetpo kedo. Lasi nelitum hem thangta ave, netum ke middle class yo. Keduk thektik lang guys. Lasi ne abangke company alongsi do. Lasi ne abangke non lom Guwahati chedamthu nangpo, non 3 days, 4 days an abang hem dolang sita me dam nangpo, phone ai call lok lo. Lasi ne hadak lerok abangke lason a vlogs abang selam lo, ne selam longle ne ho. Sita me bor-i ponpo, un an ke nangtum akanghon lake dolo pulote keklem ke-un-e ason avelo lasi guys. Sophanta choningrilo, neli channel ta subscribe tha, share tha. Yo guys, la netum hem lo. Domepik an. Yo. Labangke la hem thepo chikim tan abangke la Karbi Hemtun, Guwahati along Karbi Hemtun a manager hem lo. Labangke ke la main road lo. Lapu an adang abangke sob hidi saidelo. Adim abangke netum adim ta kecho ke bang lo, keklem ta bang lo. Yo, lason jalo ili Karbi do be, guys. Anke lapu abangke ne nangpaklangpo, netum abari non kove kejorpo pulo chingvai lap lo. Abari jersovet pusitame kove athe mesen ajok pining abang ador long hoi, lasi langtha dei. Lapen non alom sovet lo yo. Class kangthum non nanglipo. Class ingthum nonpo, lapen class vang-et jat-et lo pulote aro tuition do, ya do jo hala. Ne chinghon abang ta non hala aphan ingthum dun nanglang, lapen kangthum dun a vlogs abang le nanglangdun non guys. Ante kardom, sophanta nanglang bom de ha.